c'est arrivé puisque je l'ai vu. On raconte qu'au dernier jour des temps agités, la mère des mensonges devint l'impératrice de toutes les passoires, reine déchue de l'ombre, désormais incapable d'arrêter la lumière. Bon, elle pédalait encore dans le mélo et dans la mélasse, mais le sirop de ses films dégoulinait à ciel ouvert. Elle essayait bien d'écumer ses escroqueries douteuses à la louche, mais il ne lui restait qu'une petite cuillère d'argent sale pour bassiner sa grise mousse. Percée de trous et authentique femme gruyère, la vieille schnock perdait sa niaque. Bon, elle tentait encore et encore d'abuser son monde, mais ses énormités étaient vaines. Plus de, plus de peau, plus de bol. On la voyait venir. La veine légendaire de la mère des mensonges s'était transformée en varice, et son avarice avait avarié sa malice et divulgué ses grimaces. Ce fut donc sa déchéance. Sa voix de fausset, son célèbre déhanché n'en chantait plus. Elle avait cassé ses talons d'Achille dans le fossé et chut pathétiquement dans la boue. D'injonctions obligées en injonctions désobligeantes, elle achevait lamentablement son règne dans ses propres déjections. La reine déjantée, barbouillée d'embrouille, fut condamnée à ruiner sa mise en pli et ses bigoudis dans les broussailles des magouilles. Ainsi, la couronne de travers, le sac à la main et la main dans le sac. Carrosse délavé, sceptre ramolli, elle ne pouvait plus plastronner ni patronner son inquiétante famille. Ses 1001 rejetons avaient dématé dans la mer des impostures et son tricheur de mari, démon, dépravé, perturbé, pervers, perclus de douleur, dû à sa non-sincérité. Il était tout gonflé. Et il n'était pas épais psychopathe. Il n'avait pas d'empathie. Il ne pouvait pas aimer. La fumisterie était parvenue à se faire du mal à elle-même. La famille mensonge était immunodéprimée. L'oncle Média, à force d'avoir abusé de ses écrans de fumée, avait attrapé les poumons boucanés d'un immense enfumeur. Il toussait sa mère à force de n'avoir pas bronché devant les absurdités déclinées par son impératrice de sœur et les enfers forgés par son beau-frère, maréchal Ferrand de Fauffet, bientôt défait et déféré au tribunal des affaires. L'oncle s'était détruit les bronches, des bronches mortes, d'un arbre fou qui éructe et qui tousse, avant qu'on le débranche. Les racines du désordre et leur désir de gloire, désormais désuets, se désagrégèrent. Les ors et les ordures mêlés aux mots avaient eu leur heure de gloire, mais ils périclitaient. Certes, l'oncle Média avait régné sur la télé, mais pas sur la vision. Il avait été le roi de l'image, mais pas celui de l'imagination. Il avait fait la une, oui,
mais jamais l'union. Il possédait la radio, d'accord, mais il n'avait pas de bonnes ondes. Les racines du désordre et leur désir de gloire désormais désuets se désagrégeaient. Les ors et les ordures mêlés aux mots avaient eu leur heure de gloire, mais ils périclitaient. Ben oui, tante, neveu et cousin de la presse vendue à la mère des mensonges se déformèrent, se disloquèrent à force de tordre les mots des copées du jus d'oseille avec des infos de faussaires et de faussaires de nympho. Ils avaient cru pouvoir empocher toutes les médailles et la gloire lors des Jeux Olympiques du mensonge, et tout comme les Césars du meilleur je fais peur, les coupes de la vérité en baratte, pour se faire du beurre. Les trophées, ils en avaient trop fait. Ils avaient fini hors piste avec leur neige dans le nez, tous pétés et pas que de thunes. Testés positifs au PCR de la coke de la fumisterie. Alors enfin démasqués, on les confina. Et désormais, le mensonge n'irait plus se promener sur les plages, ni respirer l'air pur. Il venait de recevoir la fessée de l'amour. Les mots rebelles devaient ainsi couper les bretelles de l'indifférence, de l'inverse, oser se débarrasser des ceinturons qui retiennent des frocs, de phrases, de fric, de fracas de coffre-fort, de croyances, de folklore et de cafards de basse fréquence qui dénaturent la réalité. La vérité sortit enfin sans masque, en pleine lumière. Elle embrassa son peuple sur la bouche, et la langue inversée se dilua dans les terres. Les animaux sortirent des forêts en éclaireurs, et le Verbe se mit à chanter. Les mots rebelles étaient déjà sur le pont de l'inconnu, en train de fraterniser avec les Esquimaux, avec les Indiens Mohawk et leurs tomahawks, avec les mots à pas de loup et avec les chameaux, les ormeaux, les rameaux et les oiseaux du ciel. Ceux qui volent et qui s'élancent depuis les étoiles, hors des modèles, entre les ailes des mots. Les animaux devaient échapper assurément aux ogres de l'esprit, qui mangent les émotions et le bon sens. Il leur fallait semer les semeurs de haine et jaillir en tant que nouvelles graines pour planter et cultiver en vérité les légumes de l'amour. Ils se nettoyèrent tels des mots marins trop salés, plongèrent tels des fous de bassin dans les mots doux d'une eau mielée, quittant l'illusion de la matrice, de la matrone. Ils se démarièrent d'elle en déployant leurs ailes. Et quand les animaux furent enfin prêts, leur sœur oubliée arriva.
Elle apparut sortie de nulle part, tandis que les ogres de la parole inversée étaient avalés par un casar ensoleillé. Elle chevauchait un poulain blond et semblait une gitane. Un foulard multicolore retenait ses cheveux d'ébène. Il émanait d'elle un mélange subtil de force et de douceur. Venez, dit-elle, aux animaux éclaireurs, la clairière près du fleuve nous attend. Ce n'est là que la fin d'un monde, de son verbe flétri par le mensonge et la douleur. Ce n'est là que la fin d'un monde, de son verbe flétri par le mensonge et la douleur. Ils s'avancèrent dans la lueur du petit matin, applaudis par leurs ancêtres de vieux mots, ouvrant les bras aux ados d'une bienfaisante parole. C'est vers ça qu'on va. Quoi que vous murmure aujourd'hui le chaos, quoi que fasse encore désespérément la mer des mensonges, je suis le boomerang du verbe. Attrapez-moi et vous aurez assommé la peur.